Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, pini nelitum Birikman team ahin pen Miss KYF pining aningkan 2023 aningkan kehaidun abangpi aphan karcho damji aphan kebarpo pulo, lasi nanglitum kadokave sitame nanglangdunnon. Nini dam melo di chenam do. Kebarlo non, bai ta thak chardon chongchan lo. Sitame konglong lelang. Ani kalilo, alanglitum chinghon pik, kaike sitame chiri re. Non abang ke gift kenam pilo, gift lo, ining kangsam pen lahe. Ison son ni hormu nam pibom, lasi kangvai lok lang. Mix le nang. Oh, la ta mix. Mir si kipi pulo, lasi kangvai pilok lo non. Kopi color tong aning dok ine. KYF kejoidun aduk abet apa hedi. Mehang klaro edalo. Et heng. Sar ta sar meng lo bro. Mek ida meme lang ni ke. Jo pangthang le joidun li he. La ehem adung pen amat sound arki he. La gari arki lo. Ke music. Dolo ladak. Anke la couple atum tovar kachehelat. Baji 2 ke 3, baji 4 adap la he-ang prin pre le apor anta non stop mati di. Mek jang thekthedet ti. Lasi sar meng lo. Non KYF chotelo pon arje lang me dap po. Sang pe me po non pen de. Neta la. Oh. Non han chitung pi po. Choro lo bro, chitung ni pi po. Nang nam pibom lo ta. Hoi bro. Ko-an lo? Ne latum ko-an si pon ma choro. Sakep lo bola. Sakep lo bo. Creativity. 10 toka. Nangso pen mir kelok isi velo. Nangso ta dak packing pon dia nangpo bon bro. Ladak po bon nang krai ya. Joy so kelok kali yellow ti. Julia se do nang nek ti soklar bong ti bin het. Oh, angmom ta dopo. Hu, adim an nangle alo dei, guys atum. Tangte non nelitum kadokave Birikman team sitame ladak pining aningkan Miss KYF kehaidun abangpi along an nangpale-etlo. Alangli henlo pining 49 Karbi Youth Festival ahut alangli Miss KYF anong-e kelongdun abanglo. Lasi nelitum ning arongpiklo, alangli Birikman team along sitame nangcherapdun, nangcheparjandun abangpi lo. Lasi alangli lapuson nongme kevan thek apotsi nelitum Cherson Arts sitame chemathasi alangli along an nangpalelo. Lasi alangliphan nelitum karchoji aphan ador keso ahormu nam ave sitame poho epak pen alangliphan karcho aphansi chesik ponlo, lasi sermon alangliphan choningrilo karvak ponji aphan. Lapen dolang mir sitame piponji pulo, ning kachingsam angthek, lasi Miss Julie aphansi choningrilo. To alangliphan kadokave sitame chinipetlo, alangli ke Birikman along nangcheparjandunver abangpi lo. Sitame alangli ahin pen itum proper introduction arjupon sinang, alangli konatsi amahang kethek ma, lapen alangli kacharli ko-an ma, itum kadokave sitame chinipon lonang, alangliphan nangchethanji aphansi apor pilo. Kardom, neli men Sami Clearmina Bongrungpi, neli rong lake Longre Senar arong Baithalangso, lapen neli non kacharlibom angdeng lake TTC third semester Diphu Government College alongsi charlibom. To alangli ahin pen alangli mahang kethek adim lapen alangli kacharli kadokave sitame itum chinipon tanglo. Lasi non neli arjupon ingtung, alangli labangso model akam di aning kehang komantu pen ma, bihek pen lo ma, lapen mate non het tong alangli aning kehangdun ma, la sitame chinipon lonang. Lasi Lasi alangliphan si kachethanji aphan choningrilo. Lalo, bihek apen pu abang ke kali he, bonsitame neli lapu Diphu anat nangcharlidun pen lapu nathu thekdun longlo je kachepate pen ladak Miss KYF punon Miss Karbi Anglong punon kachepate pen angtang kedam atum ekdom mane methang Karbi Anglong aphan nongme kevanpi lapen ekta social contribution ason kipidun ajoine mane nephan ta mane inspire pon-olo latum lasi hedi. Neli abang ta lapu ahin nening kehangdun dodun dokoklo lasi. Non abang ke Arnam ahirjume pen neli labangso angdeng an ke nang-ongdun det. Lasi ning cherong-olo. Lalo, mesenlo, la kehaidun seme isi talent lo. Lasi nangli hard work apotlo. Lasi nangli role model lason do ma? Komane along kethekdun long pensi lason ining kerungdun pu lason? Oh, neli role model lake Miss Julie Beypi. Athema alangli mane ekdom strong pik, independent o. Mane alangli aphan theklonglo pute neli ta mane arnisi ma arnisi ke alangli ason mane cheplangdun te. Puchat hedi, mane emethang ekeng kacharjap hedi. Lasi alangliphan mane neli admire o. Lalo. Make sense lo. Lasi non abang nangkarjuthuji ke lapulo. Ajat asai le klem seme kebeng kephan dodo, kesung dodo di. Lapen ajahak ke anuttin le akeme klem seme akehingno nangthekdun long ta dodo. Lasi lason komane nangpasiksakdun lapen bad comments lason seme dodo ma, lapen pini akesung kachetong ason do ma, do. Labang chini do. Lalo, beauty pageant pu ajahak atum ke negative le ta endet titi. Lapen neli journey along abang ke neli ke ups and down dopik. Athema neli first nangchepatedun cheng lake 2021. Miss KYF nangchepatedun halaso ahut pu abang ke neli thang experience ta ave si menmen dak akethe adim along nangchepatedun plot ama halaso abang kelong abang longledetlo he. Bonsitame neli abang ke nening chepabipe athema neli bor-i te arnisi ma arnisi ke chunji pusi neli kaita mane nening mangthip do. Lasi chepatedun-olo bonsitame neli Miss Karbi Anglong along abang pensi kecheng mane best personality anong-e pensi kelongdun kechenglo. Lapen neli laso det pen aphi lake Guwahati along Our Identity Amar Poribesh pu along chepatedunlo, hadak abang ke neli kethom anong-e ansi longdun-ik chotlo. Lapen neli puthot kachepatedunthu lake Miss ZKYF Baithalangso. Hadak abang ta neli asapso kelele do chet amatsi hadak abang ta second ansi longdun-ik chotlo. Lapen laso det pen ke Amur Falcon along neli chepatedunthulo. Lapen haladak abang ke neli ako second anong-e si longdun-iklo. Lapen neli non labang ke Miss KYF si chepatedunpinlo, lapen kosonne Arnam ahirjume pen neli winner abang longdun-ikdetlo. Ancho. Lalo, nangli kai alamo karju ke isi inspiring di. Menmen le angsong karlu kra kali, bonsitame arlu pejo pejo pensi non ladak an nangkeledunlo. Lasi laso angbong akesung lason seme do-o tahai po, bonsitame nangli ning achepaningding apotlo. Lasi non kevangjilang arni seme nangli lason lapu ahin anat di kacherapdun dolang ma, labang chini tong do. Oh, neli lalo, neli ladak haidetlo pu pen le neli kangton-ikkokji ke kali. Neli non Miss North East along ta mane Mega North East, Mega Central North East along ta neliphan nang select ponlo. Hadak pusitame neli un-an pen ke bor-idunpo. Neli best kachepidunji aphan bor-ipo. Lapen la akethe akethe adim along sitame neli chepatedun ingtunglang. Lapen kacharli nangji do-olang neli, lasi laso aphuthak neli un-an pen ke chebor-ithupo. Chorolo, klardak pen nangli than pachini apot, lasi non abang ke nangli son thakthak de, non young generation atum seme lapu modeling ahin anat aning kedok atum seme doji. Si alanglitum aphan nangli kopine inspiration ason mate motivational alam ason kethanji ning hang pulote apor pilo. Lalo, neli non youth atum aphan kethanji ke lalo. Ili ning hang ason kachepapleng lake joike kali. Ilitum kehai ahut ta doji, kerem ahut ta doji, kelong ahut ta doji, kave ahut ta doji. Bonsitame ilitum ining chepabi nangne, ining kopima kemang, laso atengsi ilitum bor-ipon abang palit chep nangji. Lapen bor-ilo pulote Arnam ta arnisi ma arnisi ke angthek nangpaklangvek. Lasi nanglitum ta un-an pen bor-ithunon. ansose nanglitum ke-unji aphan ahirjume pilo. Kardom. Choro lo, lapuson ning kapirung alam methan pon thek apot. Lasi non abang ke Birikman team aphan seme apor pipo. Alanglitum nangliphan ning kachingsam pen kopine ethe the ni kaningjeji do tahai. Lasi alanglitum aphan le apor pi-iklo ne. Lasi aphrangsi lapu Ajoy pensi pangcheng ponpo. To, kero pilo lapuson apor along thopot. Pini nelitum nening arongpik hangyang, pipon mop larang te nelitum angjir. Kaike nelitum la Birikman along seme cheparjan rapet abangpi Miss Clearmina Bongrungpi di. Alangli penang ingdeng 49 KYF along Miss KYF kechengsi angdeng kelongdun apot nelitum ning arongpik hangyang lo. Athe pipon map lo tangte alangli chepadukpik hangyang, alangli klem hedi nelitum kadokave seme nelitum ke kaike seme chelangverlo apot chechinilo, alangli ko-ansi chepaduk ma, alangli ke-fail ahut seme nelitum thekdun longlo, lapen pini kehai ahut seme ako nelitum ning cheparong long rapraplo, lapen alangli lapuson di Karbi Anglong aphan nongme kevanpi apot seme nelitum choro parpiklo alangliphan, athe itum kacharlidun ning dukpik hangyang lang, itum youth atum hedi lason thakthak aphrang ning dukpik hangyang lang. Athe penang atum ke lapuson kesung kepho pen ingtonkok titi seme dukpik. Setame alangli abangke aning dingpik hangyang, ingtonte batai si fail detlo pu amat le alangli ingtonkoklo pu kali. Mo pen alangli seme chethanlo. Alangli ekdom mane chepaduk ponbom ansose alangli aning ake-em ason, akemang ason paplengji aphan. Lapen pini ke finally alangli haidunlo lapen longdun chelo lapen ansose ahirjume pidunlo kevangji lang arni seme alangli lapuson thakthak bor-i ponbom pusi. La-an lo neli ahin ningje ponji ke. Kardom. Nang lo ne last lo. To, neli ahin pen kachoro ke lalo. Alangphan ne ajor keding alam abang ne ningje damdelo non current situation. Mane la alang chepatedunde aphrang aphrang alang kosonsi kesung kepho ma ke. Athema nelitum si kaita kachelang ke-onglo. Chingki chethan seme itum ta dolo. Lasi alang kesung lapuson kethekdun long pen ke alang non kehaidundet ke neta nening chingsamdunpik anlo. Ning aklong pen alangliphan congratulation. La-an avelo neli ahin pen kaningje lapen alangphan kachoro alamthe abang ke. To pini lake itum ke isi ning karong arni lo athe nangtum along Birikman ha channel along tame nangcheparjandun abangpi Clearmina tame lapuson ko-an ne di la Miss KYF kachepalongdun long ke isi kejoi ke kali, ako lata bang ko-an ne pen ingvai-et aphi si pu alangliphan tame labangso kechengsi anong-e ta kipilo. Lake si nelitum ta ning arongpiklo pini lapuson arni nelitum kachetong long kethekdun thu long apot ke ning arong parpiklo. Lapen non ephrang kevangji lang along an tame Clearmina tame ansose akangtui angdeng along kachepatedun pen tame ako puthot Karbi aphan nongnam keme kevanpiji aphan le itum Karbi Anglong arat do-an tame cherap chetodun nang lapen nelitum tame cherap chetodunbompo. Lasi alangliphan tame ansose itum akangtui angdeng le thondun nang mate akangtui angdeng le parludun thu nang pusi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen chiningrilo. Choro parpiklo kadokave seme ning alamthe nangchepaklangdun apot. Lapen pini lam kaningjeje atum seme dolang. Alanglitum nangchetongdun un-edetlo. Kedo kedam adim kacheprekjam ajok. Lasi alanglitum seme nangliphan ning chingsampikpiklo. Lapen kachoro akardom seme pajirlo alanglitum ahin pen seme. Lasi lam kaningje abang neli la-an pading namdelo. Kaningje nangji ason an seme rat angno jai-etlo. Lasi non abang ke nangliphan si kejutsi apor nangpithupo. Pine kaningjedun thuji dolang pulo tangte. Choro. Neli aphrangsi kachoro kangtung lake KCS team atum aphan, lapen Miss KYF organizer team atum aphan, lapen Jakve Asong a-team atum aphan. Athema alanglitum jongsi labangso opportunity a-platform nangpipe pulote nelitum pusitame lapu-an chepate longji, chepateji pusitame chepate longledetji, lapen aphrang keledunji aphan sitame bor-i thekthedetji. Athema lasi alanglitum helo ilitum aphan tovar nangkejapon abang. Lasi alanglitum whole team atum aphan sitame neli ahin pen choro parpiklo. Lapen neli Karbi Anglong arat aphan sitame neli ning chingsampik, athema alanglitum a-support, alanglitum akanghon ajoine si neli pusitame labangso angdeng an nangle-iklo lapen non ephrang pusitame ansose ephrang paphrang pon thekji aphan ahirjume chehanglo. Lapen nelitum Birikman a-team atum aphan sitame ansose ning kanghon lapen support nangpidunpo pusi ning chekhelo. Ante video abang la-ansi pajut pon kokpo pini abang ke. Chorolo.